Regresaron felices de Canes. Burak Deniz y Subur Kuyazh Koskun, quienes comparten los papeles principales en la serie de televisión, Anixtale, asistieron a la feria MIPCOM de Canes. Las felices imágenes de Deniz y Koskun en el aeropuerto de Estambul a su regreso de la feria no pasaron desapercibidas. La serie Virge Masal, que comenzó el 3 de septiembre, mantiene al público pegado a la pantalla con sus actores principales. Las escenas detrás de escena de la serie, protagonizada por Burak Deniz y Subur Kuyaz Koskun, despiertan gran interés entre sus seguidores. Subur Kuyaz Koskun asistió a la Feria Internacional MIPCOM en Cannes con su coprotagonista Burak Deniz. El interés es grande. Burak Deniz y Subur Kuyaz Koskun, los dos protagonistas de la serie de ATV Virge Cemasal, fueron vistos en el aeropuerto de Estambul a su regreso de la Feria de Series de Televisión de Cannes. Los periodistas preguntaron: ¿Cómo te fue Canes? En respuesta a las preguntas, el actor dijo: Todo salió bien. Creo que hicimos nuestra venta. La aparición amistosa de la pareja en el evento Mipcom Canes llamó la atención. Burak Deniz dijo: Regresamos de Canes con Yazg. Estuvimos allí para Mipcom. Las series de televisión turcas atraen mucho la atención. Parece que nuestras series también se expandirán al extranjero. Suburkuyaz Koskun, a quien el periodista le preguntó cómo estaba, dijo: Estoy bien. Era mi primera vez. Fue muy bien y desapareció. Tema de la serie. Virge Masal, que se encuentra entre las series de televisión más populares de Turquía, se vuelve aún más emocionante con los personajes principales Surkuyaz Koskun y Burak Deniz. Los fans de los dos exitosos actores esperan con ansias el martes para ver la serie. Anix Tale, que retrata la historia de amor del comisionado Mair y la niña Yoruk Canfeza, que comienza en la atmósfera mágica de Pamukale y se extiende hasta la mansión de Asaf Bey en Estambul, alcanzó una gran audiencia. Resumen del episodio 8 del cuento de una noche. Anix Tale, que transmite el amor imposible del comisionado Mair y su hija Yoruk Canfeza, que comienza en la atmósfera mágica de Pamukale y se extiende hasta la mansión de Asaf Bey en Estambul, en una narrativa de cuento de hadas, estuvo en la pantalla con su octavo episodio. En el último episodio de Virge Masal, Mair, que se entera del plan de su abuela, le hace un juramento a Afet. Traerá a Canfeza a esa mansión como su esposa. Selim, quien secuestró a Esla, esta vez tiene una historia completamente diferente. Cuando Mair encuentra a Canfeza, todas las preocupaciones y obstáculos quedan atrás. Mira el segundo tráiler del episodio 9 de Virge Masal. Mair y Canfeza se casarán en el nuevo episodio de Virge Masal. Todo el mundo tiene la misma pregunta en mente: ¿serán felices Mair y Canfeza? En el nuevo episodio de la muy esperada serie Virge C Masal, Macan se casa, pero la emoción aumenta. ¿Qué pasará en el nuevo episodio? Los momentos en los que interpretó a Armandal en la boda de Mair y Canfeza en el tráiler del noveno episodio de Virge C Masal conmovieron a la audiencia. Mírame a los ojos, a pesar de todos. Pregúntame lo que quieras no podemos detener esta boda.